імені Отця, Сина, Духа Святого. Князь будь з вами. Любі братця, сотрове князу, любі воsadні, любі модостні. Вітamy wszystkich dżens na tutym Bożym Szu, na których przyłzamy do riadu młodziny ten nowy letnik. Po tym, że je dżens tutaj przyłzacze, co potem ze spoczatkom pustnego czasu zahahi za tutun letnik przychod na te firmowanie. Też na to dżens iże myślimy, że kroczymy stajnie po tych puczach, które są kniezowe pucze. Nadziejemy się na niego, chcemy z nim być, z nim swoje żywienie si riadować. Żeby nam to so radziło, to ladamy rucza, a prosimy, żeby szło to, coś nas od niego dzielił, kniez od nas odewzał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, was mnie zrzeszył, myslo, ryczo, jednajo, a nowe zajętego. Moja wina, Bożym ustajnym Jezu Mariu, všech angelów a światów, a was wszystkich modlcie się za mnie, ke kniezie naszemu Bogu. Smysł nad nami Wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuścił się nam rychy dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy się. Boże, Ty wiazasz wiernych do jednoty. Daj, żebyśmy lubowali, coś Ty kazasz, a zatem żydzili, coś Ty lubisz. Niech nasza wutroba wasryczołka tole świata tam, gdzie się wierna radość, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza.
Czytanie z knihy Jezaja. Tak ryczy kniez k siebie, ministry królewskiego domu. Stočucie z Twojego zastępstwa, a z Twojej służby Cię wuczyru. Wonego dnia powołam swojego służonika Eliakima, syna Hilkijahu. W obleku jeho z Twojej suknu, a z Twoim pasom jeho wopasam, a Twoju moc dam jemu do ruki. Wun bude wódz w obydleram Jeruzalema a domy Judy. Położył klucz Dawidowego domu jemu na ramię. Gdyż wun otewrze, nichtu nie zawrze, a gdyż zawrze, nichtu nie otewrze. Zabił jeho, kaž host to twardo mysna, a wun bude čistnostwo w domie swojego wódza. Słyszeliśmy słowo Boże.
Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Rzymianom. O wupina bohatstwa, mudrości a widy Bożeje, jak niedotnity są jeho rozsudy a niewuslidzity jeho pucze, przetoż tu je spoznał myśl kniazowu, aboż tu je jemu radził, aboż tu je jemu što prededał, zoby jemu wrócić miał. Z niego a przez niego a za niego dzieje wszystko, jemu sława na wieki. Amen. Słyszeliśmy Słowo Boże. Kniez buď z vámi. Słowa Świętego Zczynia po Mateju. We wonym czasu, jako Jezus do okoliny Cezareje Filipowej przyjdzie, poprasza so swoich uczomników, za kogo maja ludzie Syna Człowieka. Oni odmówichu, jedni za Jana Kczynika, drudzy za Eliju, a zaso drudzy za Jeremiju, albo jednego z profetów. Wun im rekny, za koho pak macie me wy. Simon Peter odmówi, ty se Mesjasz, Syn żywego Boha. Jezus jemu na to odmówi, zbożny sy Simonie, syno Jonasowy, dokeż miasto a krwi nie styczy to woziwiwoj, ale mój wódz, kiś się w niebiesach. A ja ci praju, ty se Peter, skała, a na tej skale założył swoją cyrkę, a wrota heleju nie przemoża. Tobie przepodam klucze niebieskiego królestwa, aż toś związasz na ziemi, będzie niebesa związane, aż toś kuli rozwiązasz na ziemi, będzie też niebesa rozwiązane. Potom przykazał uczomnikom, zobychu nikomu nie prajili, zo je wun Mesjasz.
Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi młodostni, lubi bracia a sotry kniezu. Wumożnik jemu praja kniez, a pomocnik, wulki rek, snano nikoci mysla. Wszelako, co Jezus opisuje. Peter pak, tak dżęca słyszachmy, wun wie odmówić na dybk. Wun praje, ty se Messias, syn żywego Boha. A gdyż dalej słyszymy, co dopominamy, dalej odmowa wuniesie jemu przypoznacze a kwalbu, a wun dostanie samo myto. Chrystus przepodaje mu klucze niebieskiego królestwa. Wun ma nadałk wiązać a odwiązywać. A skała ma wun być. Zakład cyrkwy. A tomu so wieszcze sprzeciwiać móc, kiże neprzeczel Boży. Ze Svetého Pisma my wiemy, Peter jeszcze drugie, hacz kruty. On je człowiek, kajż my, słaby. Toho, kotrohoż on runie Messias mianuje, on krótki czas pozdźisze przeradzi. Nic junu. Nedom ci krótsz. O tym rozprawia czynik Matej na końcu 26. odryska swojego setego szczenia. Trójcy Peter knieza zaprije. Jako ma wun k niemu stać, to so wun wije. Ručeš pak Peter pytnie, że je sebi zales, tak pisał o nim szczenik Mark, poča wun płakać. Znano je runie to z przyczynu, że niekoci umielcy, gdyż oni Svetého Petra przedstawia, jemu daja przed kniezom pokornie kleczeć. Peter nie pokaza so přeco jako tun wulki, jako tun mytowany, kotry stej wyše swoich sobowučomników, kociž kajž wun knieza przewodzieja. Tež wun kajž šice wučomnicy ladaja ke kniezie horje. Tak kajž to tež na naszym botornym obrazu widzimy, i nasza scena do niebes spieczy Jezusowym. Wučomnicy ladaja za nim, na niego, bodaleka hore. Peter sebe samoho jara dere znaje, wie o swoich słabostkach, a tež wun praji, kajž my, na kuždych kemšach, krótko do Svetého oprawienia, knieże, nisem hudny. Wierno je a prawie, a to ma so hodnočić, Peter dostane od knieza navedovace nadawk, a to jeho wuzbienie. Nic pak wyše jeho mistrza. Dokež je wun, tak rec tun, do kotrohož, kaj sme tes evangelija slyšeli, je od Boha sam hižo zapołožene, dokež boje jemu rek, što ma odmović na Jezusove prašenje, zabešte toho dla praji Jezus jemu tež zbožny syno Jonasove. Když o Petru rozmyslujemy, když na něho hľadáme, potom my spoznajemy, žaden křesťan nedrbi, haj samo nesmie sebe za lepšeho mieć, hač wun je. Nic przed Bohem, nic przed ludźmi. A to je nešto, što je naše življenje v obrodže voloži. Nadutost nie je trebna. Zamylenja vžije. Šo to nie je trebne. To ne trebame se poslužovať. Ale štož kúže z nás v obrodže treba, to je wun, to je Bóg. Tak, a jenož tak, môže Peter skała być. W drugim liście Korynčanom stejí, moja nada dosaha, ona opokaza swoją moc w słabosci. Štož Bóg nam darí swoją nadu, jeho wodacze, to nie możemy się zasłużyć albo nadziewać,
To je dar, ryzy dar. Z widom na niego sme przyjmowali. A gdyż kaj szpieto na niego się usmieramy, a wszystko od niego oczekujemy, skutkuje we nas jeho moc. A woprawdzie tak se uwije, że możemy też my być kaj szpieto za nasz obwóg, możemy być skała, na którą stwari wun swoją cyrkę, na każdego z nas. Dżęce a ten bokomik wam, kociż co do młodziny przyłzacze, to jeszcze raz dowiadomować. Spoczynają se tych księcu, a z przyjmowaniem sakramenta Eucharystie, w spowiedzu, że se wszystko to uwiadomili, że nas uczynia, chrześcijanów. Że mamy stać k niemu, naszemu kniezy, a z jeho mocu skutkować, żeby cyrkwi obstała, rostła, so uwiewała, mnohich docpiewa. Za niektóre lata was spoczynają do wszelkich końców świata, zawieszcze, też potom będzie praszenie, co na was stajć, za kogo macie my wy. Gdzie szkuli będziecie, bude tutaj praszenie was przewodzić, a my si přejeme wam, że możecie odmówić, jak się Peter odmówił, ty jsi Mesías, syn żywego Boha. A toho dla Tebe sčihuju, a twoje przykłady, twoje zakony mam zajęć. K tomu všemu, a do toho, što nitko krotkodobnie przyjdzie, tomu chcę was nitkole pożonować, was przyłzać do młodziny, proszę was, żebyście przyszli sem do wutaniszcza. Zastupajcie se na také, što tam bude. My se veselíme, za tu dženca zromadne sme v Wotanišću. Ostatní se veselá starší sú hordži na to, zašte se by nastahili. Hižo piatk, že sa zetkali, že rozmyslovali vo všelkých vecach, ktoré dženci už v Božom šu nastupaja, že sa přihotovali a rozmysluje, či viezo tež, že to oznamenia přislúšeť do ostatnej modžiny. Ostatná modžina je za vás, to všetko organizovala, dženc tež ten przewód Božej mši a ona si přeje, modostne si přeje, kaj si vy to zabešte tež přeječe, żebyśmy wszyscy zrostli do niej dobrej zromadności, z której wujnże to, że ludzie spoznają, tu je Bóg między ludźmi, Bóg je żywy. K tomu chcę was dżens o sobie pożonować, przedtem pożonuję to, że już wam se potom da do ruki i na modlitwa, w tej modlitwie je przypomniany jeden krzyż. Wszechmocna miłość Boża, Ty nam dawasz wszelkie znamienia swojej przytomności. Wone Twoje znamię je krzyż. Jun se zwolniwie przyłzał, jun se przenies, z niego sem nasz żonujesz dzień od dnia, silnisz nas, dasz nam nasze żywienie obstać. Prosimy Cię, żeby pożonował te krzyżyki, które młodziny są przepodają jako wyraz ich przysłuszenia do ostatniej młodziny. A prosimy, żeby pożonował tych kiszynosza, ki się żywa a kralujesz, bo wieki na wieki. Wszechmocna miłość Boża. Do tych młodostnych dżens do naszych radów młodziny przyłzamy. My dżakoni za każdego, który nas rady silni, za każdego, który się zwolniby, z Tobą swój pуть przeżywienia kroczyć. Proszę Cię, żeby pożonował ich, żeby żonował ich pуть przeżywienia, żeby związk k nim krócił. To spość, ki się żywa a kraluje, bo wieki na wieki.
Netko dostańcie do ruki z łosadnej młodziny, modlitwu a krzyżyk. My obrocimy się na smir tabernakel, a zromadnie z osadu uznajemy, że do Boha wierzymy. Wierzę do Boha, Wódca wszechmocnego, Stworzyciela niebies a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jego jedynczego Syna, naszego Knieza, iż je podziatego Ducha Świętego, narodzony z Maryi Knieżny, cierpiał pod Puncjum Pilatom, skrzyżowany, umrł, uporywany. Zescypił do przetele, trzeci dzień je z martwych stanął, spływie do niebies, siedzi k prawicy Boha, Wódca wszechmocnego. Tam wszędzie sudzi żywych a martwych. Wierzę do Ducha Świętego, Świętą Katolicką Cyrkiew, zgromadzeństwo świętych, wodawanie grzechów, zrowastanie niebiosa, a wieczne żywienie. Amen. A co sobie obroczcie? Jeszcze przygotowali prostwy, ci, którzy się przedniesą. To jest czwarta. Stuma prino. Wszechmocna miłościwy Bożo, Ty nas wołasz w swojej służby, byśmy Tobie przykazać, byśmy otworzyli za Twoje słowo a prosimy, żeby Tyś na nas słuchał. Do nas oczy dowierzamy, słysz nasze wołanie. Luby Bożo, prosimy Cię za wszystkich chudych młodostnych na świecie, co nie bychu wytradać dobili, a trybną pomoc dostaną. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za samodostni, którzy się do cyrkwy przyłzaja, Bohu przydruża. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy Boha, żeby odwisnym młodostnym z odwisnością pomhał. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy o mir a pokoj na świecie. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za wszystkich chorych a zranionych młodostnych, żebychu się ustrojili. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za wszystkich zemrtych młodostnych, za ich do Twojego raja przyłzasz. Prosimy Cię, usłysz nas. Tobie Bożo chwalimy, ki se żywa a kralujesz bowieki na wieki. Ci, ki se netko domodzene przyłzači, se nastupia k zromadnemu spiewie, który su nazvučovali za dženstniše kemše.
Modlmy so, Knieże Bożo, z jeniczkim oporom se z nas czynił swój lud. Prosimy Cię, udziel nam swojej cyrkwi da jednoty a pokoja. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci Knieże, Święty Wódce, stajniaszu, że dziękujemy przez Twojego lubowanego Syna Jezusa Chrystusa. Wunie Twoje słowo, przez Niego se wszystko stworzył, Jeho se nam posłał jako umożnika a zbożnika. Wunie so człowieczył przez Ducha Świętego, a z Knieżny Maryję narodził. Na krzyżu ruce uprzestrzywszy je Twoją wolę dopełnił, a Ty święty lud zdobył, śmierć przewinął, a złowa stanienie zaruczył. Dohodla sławimy Cię z angelemi a ze wszemi świętymi, a z nimi jednogłosnie śpiewamy. Woprawdzie świętość, Knieże, żołoż je świętość, czy to dla Cię prosimy. Posłuchaj Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpieniu uda za wun chleb, dziakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmićcie a jeszcie šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak tež zaun pojedži keluch, džakovaše so zaso a poda jun svojim učomnikam prajo, zmiće a piće šice z něho, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnou ich přelata k vodavaniu rychu. Čiňte to, na mnie vzpomínajú. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie Otcze na Jezusową śmierć a zwołastanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia.
Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała, krej, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po všej zemi rozbrojeną, a udospełniuj lubości. Romadże z naszym Wamżem Neom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei za zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Boże wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a bólskim rozwuczeniom zważymy się śpiewać. Ojcze nasz, iż se w niebiesach, świeć co Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, dajesz nam już tak na ziemi. Wszelki chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Przetoż Twoje królestwo, a moc, a prawa znoś na wieki. Amen. Knieży Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam zawostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie leda na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza bądź stajnie z wami. Zdrójcie się z postrową pokoja.
Lejče jenio Boże, kotreż zebiera rychi świata.
Dusza Krystova, posvěć mě, čilo Krystova, rozpoč mě, Krystova krejpa naplň, voda strony Kristově umí, čápení Krystové posledně. Dobry Jezu, usłysz mnie, do swoich planów si skłonę. Modlmy się. Knieże Bożo, daruj nam przez ten sakrament swoją smilność, a niechśmy przed Tobą tak żywi, zo Ci lubimy. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Všetkým, ktorí sú džentešte kemše přihotovali a sobu uhotovali, zútro by zapłać bo. Zapłać bo też za te nekomplikowane zhromadne komunikację, tak są mogli woprawdzie wszystko jaradere si odrečeć. Dženca dvěmaj je tu v franskej cyrkvi nišpo. Różoc modli sobie tydzień w Kruščicach od ponže do piatka 18:30. We kloštre niedzielu be dvěmaj útoru 18:30 a sredu rano be 8. We Worklecach útoru 19 a štvrtk 17:30. Kemše be Worklecach sú štvrtku 18 hodin. W wikarii zahájí so prynowa provinská wučba, a to v útoru 25:08, 13 hodin 45. Naredže je serbska skupina. Zbierka dżens za tydzień w kloštre je za nadawki namiestnie, tu w Kruščicach za osadu. Dżakne kemšek złotemu kłasej swecza so sobotu 15 hodin 30 za manželskeju Borboru a Petra Münka z Horku. Przyjemu jubilarumaj Boże żonowanie. Sakrament tego manželstwa chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu a przypojetaj so trzeci raz Matthias Robel z Łotrowa a Michaela Münkec z Horku, w obie katolskiej. Jej wierowanie jest sobotu tu w Kruščicach 11 hodin 30. 12:08 zemre w starobe 45 lat Krzysztof Matka z Koslova. Puste wieczór a kowanie będziecie w Kruščicach. Terminy są jeszcze wazywia, dotąd to nie jeszcze jasne. 16:08 zemre w starobe 30 lat Jakub Lipič z Jawory. Kowanie requiem biešte wczera w Łotrowie. Różoc za niego modli się 38 dvěmaj w kloštre. Kniez niech daj o tym rytmaj wieczny odpoczynk. Niech odpoczujete w Bożym pokoju. Senioroje osady są 15 septembra na dalsze zhromadne dopełnienie do Hórnikowego domu przeproszeni. Spoczatk je rano 8 z kemšemi w cyrkwi. Wulke redzenie franskiej cyrkwi je 17.9., to je jeden štvrtk, od rano 8 chceme započínať. Do toho sú všelijaké příhodné dživa trebné. Tohodla bude sa potom tomu ešte listina udžívať a sa potom ve wieži powiesne alebo połoži, tak sa môže každý pohľadať, kde jemu sa hodí sobu pomhať. Po takým dalsze w tym padzie są jeszcze łaziwi, ale to jest jasne, 7.9. to będziemy trebać wiele ludzi, chcemy całą cyrkę uredzić, to je potom první raz, potom zase do cyrkve
začanili so šitko ređi po takim te kapitele horeka, a celo štene se odmjetu, a što ješ také šitko tomu sluša v okna, što ješ zdokonjame to činime. Od jucišeho sem v dolu, hač do 6.9. Farski biro pak budže telefoniste docpijomne šon čas, v sebe tež kaj stajne k otvorenskim časam. Biskopskie putnikowanie Kolpingovcu do Rožanta je przychodną niedzielu, zromadne putnikowanie zapoczyna so 8:15 w Pieskecach. Potem so czyni stacja na putniskiej huce, 9:15, tam je duchowne zazbie, putniskie kemsze w cyrkwi są niemskoryczne potem dopołudnia w 10. A tam so potem w 2 zakończy ze putniskie godzinu, my prajmy na to niszpo. Porjad Božím šou. Jutro rano 7 za zemretu Mariju Kralu a manželsko Jana z Luknice. Utro rano ve 7 za kudy duše, kemše su skazane z Kosčic. Piatk večerne kemše su za zemretu Heinžu Kraucovu z Noveje Vjeski. Sobotu virovanje a za te kvas večerne kemše za zemretoho Bjarnata Horbanka a manželsko Hertu z Kosčic. Džens za tydzień rano ve 7 za zemretu Mariu Žuru a manželského Mikłosza z Rožanta. Dopona za osadu na pojednačích za zemretého Franca Brycku a manželskú Annemarie Skopšina v 2 potom kaj stajne niedzielu nišpo. Wam všetkým zutrobe zapłać Bóg za zromadne pačo, přeju vám džens očastviacu niedzielu, niekotro škuli snanošćen 2, one dáva netkole boršč, što už má chvíle a došť ulku mošen môže tam hič, abo jutce se potom ve boršči tum Vuča obladać, to je tyšen jara ranevo komik, a druge věci se sobou zradować. K tomu vyle vesela. Prošme Boha o jeho žonovanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzicze pokoju.